Tirsaqlorner sanqbof yawhuiq, deuvma yawhuiq ngaq yawzaq 12 nae 22 keuvni guinae nar-aer kar beu. Dawq-eu uqdzan nar gur-aer taq nga nar, arsaq saq-euq dawqmaeq dawqtsov jeq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf-anr Kalizaq-euq daefdzaeq daefkawv lafkhoer sheuqghae-awq. Maeqnaeq tsovnaeq luf-eu nawmaf naeq-aer Miqyaer gar mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr yawzeu baw-awq laer, nawmaf-anr ngar, nawmaf-anr ngamaf shar-euq ma. Aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu baqdanae ghoer-eu gaq-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr naeq-awq. Nawmaf yawkaq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq bijav-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf-anr ngamaf heulof-aer ghaq bifnaeq-euq ma. Maqmr maqshar nanr-euq tsawrhaq-anr yawkav kav-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nuima baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bifnaeq-awq. Ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav nuima ghawrmawr, nuima ghawqmanrni taq-awq. Nawmaf tiq ghaq-iq aqcawq yawdoer janrlar gar, yawdoer maqya janrkhof naeqni yanr-awq. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-euq uqtaf, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu gar gharduq aqmyanluf noeqganr taq-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Maqtsaevlerni guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr taq lavtsoeq. Miqyaer nae bimaeq-eu lof-aer dawqmaeq maeq-eu gar yaeqbawq saerluf-aer taq-aer, dawqmaeq kharmaeq naeqlaf-euq dawqtawvluf-anr pyaevtser haw-awr, yawmuiq deuq-anr jeqhmq geuf-awr, maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr garjawr jawr-awq. Iqnan aqdui-aq laqkhaq tiq caer nuima sarlaevni taq-awr nae Jarlif-eu deuq tafler-awr nae aqdui-aq shaqlaq aqdui ghaq-anr ghaq bifnaeq laf gar aqdui ghaq narhaq geuf kar beu lawr guiqlanq ma. Iqnan tser lafkhoer Tersaqlorni-kav sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir 12 nae 22 lafkhoer gar tafler nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer lawr-e. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Aqduimaf ghaq bif-eu nar dawq ngaeq-awr nae ghaq bifnaeq nya nga lawr. Ngar mae-aq, pyur nae bifnaeq-aer nae taer ghaq bif laer maqghae-a lor-e. Aqdui-aq dawq yawmuiq ngaeq-eu khawfni ghaq bif-eu yawmuiq tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq lof-aer aernaeq mawf mir-a. Jarlif heudeuq nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Tersaqlorni-kav-anr bae jawr-eu Kalizaq deuq-anr bae bofnaeq nga lor-e. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq lafkhoer yawmuiq paq-aer daef-awq laer. Aqjox-aer nga nar, ngar nawmaf-anr tanqshar ma jeq. Nawmaf naeq-aer gar mrluf-eu, nawmaf-anr sheuqghae aqyuif deuq-anr bae nawmaf yawzeu baw-awq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer noeqtsaq nuiv shir-eu jeq pyeuf-awr nae, aqyawf nae mr-eu gar baqda mirnae, nawmaf aqyawf-anr bae yawzeu baw-awq jeq. Jarlif heu lafkhoer boftaq nar, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq nawmaf-anr sheuqghae ghaq-anr aqyuif deuq-anr bae nawmaf yawzeu baw naeq-awq laer, aqyawf nae gar mr-eu khoer baqda nae nawmaf heulof-aer yawzeu yabaw naeq mae laer, jarlif lafkhoer heulof boftaq nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr sheuqghae-eu deuq, saqlaq deuq maqaer, คณะกรรมการ deuq maqaer, aqyuif aqtsu deuq maqaer, iqnan aqduimaf jir ni yawzeu khoer yabaw naeq mae lor-e. Mirkhanq taqmeuq jir ni นายกรัฐมนตรี geuf ghaq-anr bae yawzeu maqbaw ni ghae-euq taf nar, armaf armur bawlar, pyav-ir sav-ir jeq khawf ni bawlar mae lor-e. Uqduq tanqnymr lafkhoer khawf ni sheuqghae aqyuif deuq-anr yawzeu baw maqjav-eu taf nar, ghoer gaq-eu jeq tiq ghaq tirghaq นับถือ nga lor-e, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw naeq-eu jeq maqjav taf nar, pyav-ir sav-ir-eu jeq, ghawqmya jeq pyeuflar nya. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Miqyaer gar mr-eu deuq maqaer, aqyuif aqtsu geuf taq deuq maqaer, aqduimaf yawzeu baw naeq-eu jeq khoer-aq yawmuiq mae lor-e. Iqnan aqduimaf pu lafkhoer khawf ni aqyuif aqtsu geuf taq-eu deuq, aqduimaf yawzeu baw naeq maqsiq nya nar, tiq ghaq tirghaq yawqha nuinoeq yawqha taer geuf taf nar, pu khawf ni maqyif lar nya lor-e. Pyav-ir sav-ir jeq pyeuflar nya. Teubaqda mirnae yawzeu baw naeq-eu jeq khoer yabi jav mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr laer nga lor-e, ngar nawmaf-anr bae tanqshar ma laer, yawdoer doer-eu deuq-anr bae nawmaf ghaq bifnaeq-awq jeq. Hawr nae ghaq bif bif-eu deuq-anr nawmaf ghaq bifnaeq-awq. Ghaq baq-eu deuq-anr nawmaf ghaq bifnaeq-awq laer, tser lafkhoer-eu lof-aer boftaq nga lor-e. Nawmaf sharnoeq-eu yawqha yawqha ขยัน mir-a laq maqngeur nar yawdoer doer nya laq. เราเป็นคนขี้เกียจหรือว่าขยันครับ เป็น ครึ่งๆ คนละครึ่งเนาะ Aqduimaf tser lafkhoer haw ngae tiqjawr nawmaf yawdoer doer-eu tsawrhaq-anr bae ghaq bifnaeq-awq jeq. Aqduimaf dawqpae jawr-eu yawdoer doer mawf mr dzaq khawf dawr ner-eu tsawrhaq jawr mae-a. Maqngeur nar yawqha yawqha mir-a laq yawdoer doer-eu lor-e. Ghaq bifnaeq-awq jeq. Tser lafkhoer boftaq-eu yawdoer doer-eu tsawrhaq-anr laer, nawr arho bae haw-ir-awq laer boftaq mae lor-e. Arho bae haw-ir-awq laer. Aqduimaf arho gar mr gar haw haw maqlor. Arho gar mr gar haw ma. Maqhaw-aq nawmaf. Yaq-aer nae yawkhav muiq coer lor-eq, nyirbanr-awq muir diqsaef, aqjeq jeq diqsaef-aer nae arho jawrgar ov taq-aer nae aqgeu deuq baf-aer ir nga laer haw nar, irkeuv kar nar par yur nae par garmanr khaq gar ov taq-aer lor. Yaq-aer nae ngar-eu lof muiq coer lor-eq, yarngae ngaq ma daq nae le nar tiqjeq muiq jeq maqjav mirnae, marboeq bae gheu-anr kar nar yur nae par garmanr khaq gar bidzae nar par baf-aer oe laer, lof muiq ni ghaq khawf ni jawr. Nar nymr khawf ni mirnan nan gar mr-ir gar khawf ni arho haw jawr maqnga. Or, aqgeu deuq nae lardov nae ceuq nga-eu deuq-aer, or, saqyoeq bidzae aqjeq bidzae aqjox siqnya nga heu laer, baf baf jawr mir-eu gar nuir taq haw jawr ma lawr. Arlof jir narhaq mae nawr arho dzaw ghae laf laer, arho bae haw haw jawr ma-aer nae, yawr haw muiq nya lor-eq, arho bae haw-eu jir ni. Teumirnae tser lafkhoer boftaq-eu khawf ni, aqyawfmaf siqnya-awr nae boftaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqjeq mirnae nar arho teu-aq, yawr-aer mar-aer kaqyaq nar aqjeq aqyuif aqnyir deuq, yawr-aer mar-aer deur-eu, yawr-aer mar-aer laejae-eu, aqyawf navmaqtser kan mr myanq baf coer-eu jeq aqyawf nar. Aqduimaf nar aqduimaf taf-aer kan dzaeq-ir nar, maqbaf luv coer-a lor-eq. Laer bafdav naeq nar nmr-euq aqcawq nae bafdav naeq nar nmr pi coer-eu maqsiq. Aerkhawf ni, yawqha tiq ghaq taer bafdav-aer khawf ngar nymr 74 lo byan lor-eq. Ngar haw nar teu nar byan paq maqghae aerkhawf ni, kilo dav-aer nar 74 kilo byan. Mawq-awr ngaq-anr bae 65 kilo taer yabi ga-aer nga laer, 70 lo dzaeq-eu maqbaf coer nya nga bae. Yaqhoe tiq tanr deuq arnav saq bafdav maqsiq lor-eq, 50 kilo byan. Nar teumirnae, arho nar aqyawf taf-aer 2 nav 3 nav kan mr myanq baf coer-eu jeq. Nar arho ghawqmya mawr uiq-ir nar, or baf coer paq maqghae khawf ni, baf lur nae can mae gha. Lawr arho sanqpaq par jawr siq, yawhuiq taf-aer yawhuiq uqduq puq dzeur ni can mae lor-eq. Khoerdeuq ngar aqyuif geuf taq-eu deuq, khoerdeuq ngaeq nae jeq ngar lur-ir lur-ir laer nymr yawmuiq-anr baf nar of-ir nar dae ma nawr-a laer maqsiq lor-eq. Nar or, dawq ngaeqcawq-eu mir jeq ngar aqyawfmaf jir maqngeur-eu nmr-aq, aqjox dzeur nae kur uiqlaf-aer nya tae mya lor-eq. Nar baf-awr nae, or maqbaf coer nar yawhuiq mawr gheu naeq-ir mae lawr, gheu naeq-ir. Nar par baf lur coer nar aqyuif mawr-aq juqhu peuq taq le mae khoer-a, aqgeu jeq jav nga laer lor-eq. Tiq nar of ler laer aqyawf jir dzawrnaeq jeq mae, kar nar paw pawq paw nga laer lor-eq. Lar-awq lar-awq nymr pov-a laer le nya nga laer aernaeq paq. Nar tiqjeq-awr nar puq le nar, or naq tawq laer aernaeq paq lor-eq. Maqngaeq nya lawnmr aqyawfmaf jir aqjox guvle guvle baf nya khoer, aqyawfmaf jir shuif saf nya nga. Aqgeu paw baf-eu aqgeu paw daeq-eu laer siqnya lor-eq. Aqduimaf haw nar arho teu yawqpaw nav laer gheu lof-eu dur-a teu, narhan-awq gheu maeqshi-awq gheu lof-aer. Aerkhawf ni le keuv-a nar maeqshi paw taer le nya lor-eq. Teumirnae zanqler paq-aer ghae. Tser lafkhoer Sawrlaqmoq teumirnae nawmaf yawdoer doer-eu tsawrhaq-awr laer, arho bae haw-ir-awq laer, arho haw-ir nar nawmaf dzawgeuf-eu jeq dov-ar taef-a laer tov-aer aernaeq taq mae lor-eq. Teumirnae uqshawq shawq-a nar nawmaf laejae jae-aer hakhar pipi-aer, miqdzaq khaeqkhaeq-aer, yamr mr-aer, lawrbawq tseuv tseuv-aer, kawqsar mr-aer laejae deuq khawf ni, nawmaf jir ni laejae duidui-eu tiqdeuq pyeuf nga. Khoernae arho-awr nae nyir banr jawr-a jeq lor-e. Nyir banr mawr arho gar mr gar haw ngae arho laer, nawr aqjeq janr mr shaqsaef le laer, ngaq lof-aer dawqcar car car can maqngeur laer aernaeq-a jeq arho bae. Arho aqjox aernaeq nga aernar, ngar tov janr nae maqgeuf nya laer, ngar nymr gar yar aqcawq heulof seunuiv nae maqov taq-euq taf nar, nyiq sawr paeq jawrlav yaf keuvle nar, ngar dzaq jeq maqjav mirnae ngar ya ov taq laer aernaeq nar, or, nyiq sawr paeq garkawv nyiq sawr paeq sharnoeq nar ghaq laer, nawr dawqcar car car ngaq lof can law-awr laer, arho bae aernaeq-a jeq lor-e. Aerkhawf ni arho nyir banr aer dawq maqnarhaq ni aqyawf laejae nae mr baqda mirnae, jawrlav yaf keuvle ngae aqyawf nar marboe caev-anr taq nae aqyawf nae baftaq-euq mrtaq khoer dzaqdzaq jawr-a jeq. Nar nyir banr nga laer aqma khawf taef-aer ni dzaq jeq maqjav ni, or, tersar maqmanr dov coer ni can-a nar lor-e, dzaq jeq maqjav ni. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni arho mae ya dzawgeuf nga. Mrmyanq tsaef taq-awr nae nyiq sawr paeq dzaq gharduq noeqkeuv nya-eu mirnae, aqduimaf ngar dzaeq tsawrhaqzaq tsawrganr anr. Iqnan mr nae iqnan dzaq-eu taef maqngeur, sharnoeq-awr nae, laejae-awr nae, aqjox janrpaq nga laer ya laejae nga. Ghaq yawdoer taq doer lor-e. Irkanr taer yuf yuf-eu taq jawr lor-e. Irkanr taer yuf yuf-aer jeqgaf gaf-aer ma-aer taer noeq noeq-aer jawr jeq tiq ghaq lor-e. Khoergar gaf-ar nae ghofle nar pyur aqgeu deuq duqpanq-aer paq nga laer, aqyawf paeq-eu ghabae aqyar khoer duqbyan jir-aq jeq nar, uqshawq paw noeq-ar nae tiqjeq maqjav jeq. Aqyawf nae yuf ma ma, pyur panq deuq panq-anr maqni noeqdov. Aerkhawf ni turlar ngae tiqjeq maqjav. Teumirnae irkanr taer sharnoeq sharnoeq-aer, arbui taer gheulmr gheulmr-aer, gheudm gheudm jawr nar irsaq saq-eu jeq nawq lafkhoer japyuq ni keuvle mae laer tser lafkhoer boftaq-eu lor. Teumirnae ghaqdoer doer doer-aer maqmr maqsar neur ni jawr nar laejae-awq. Aerkhawf ni ngar haw nar nawmaf yawqha navluf laejae duidui nga lor-e. Ngaq navmaqtser laejae nga. Aqkaqyaq nar laejae duidui-eu pawdzer nar armyan dov mae lor-e. Aqsurghaq khawf aqjeq tsawrhaq ngaeq-awr Aqkaqyaq nar yawnya laer ngaeqlar mae. Gar mr-eu pawdzer laejae-eu pawnar. Teumirnae laejae-awq, tsawrganr ymq-awq lawr. Ghaq taer maqsar ni tiqpov nav tsawrganr khawf ya ymq, aqjox janr paq nga, aqjox laejae paq nga laer heulof ymq ymq-aer heulof ghae taf nar, aqduimaf khawf ni guiqlanq zanya mae. Hawr nae ghaqbyaev byaev-eu tsawrhaq-anr bae, ghaqbaq baq-eu tsawrhaq-anr bae, nawmaf ghaq bifnaeq-awq caer. Aqcaf aqma jir aqduimaf narhaq ngae, ghaqbaq mir-a laq? Ghaqbaq mir-a. Aqyawf nae guiqlanq shardawq narhaq ngae, or, ghaq yaw-aer baq-eu ghaqbyaev byaev luf-eu ghaq sharluf aryamq lafkhoer jawrluf nga laer siq nga lor-e. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawmaf dawqpae jawr-eu deuq, yawqha cawq deuq, yawqha maernmr deuq siqnya nar, aqjeq pyeuflar-aq aqjox ghae laer siqnya nar, aqduimaf jir ni tiq ghaq tirghaq ghaq ya bifnaeq. Aqduimaf narli-anr deuq maqaer, yaqguv yaq deuq maqaer, wailur-anr deuq maqaer jir ni, yawqha cawq ghaqbyaev byaev ghaq baq baq-eu jeq tiqjeq nav keuvle nar, aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq-eu jeq khoer yaw-aer loq nga. Uqshoe-aer sanr ghaq bif-eu nar, ngeur baf bifnaeq-eu taer maqngeur-a. Dawq yawmuiq ngaeqnaeq-eu jeq, ghaq bifnaeq-eu cawba naeq-eu jeq, โทรศัพท์ tor nae narhaq-eu jeq khawf ni yaw-aer mar-aer muiq-eu jav mae lor-e. Khoernae ngaq cawq tiq ghaq aqyawf ngar aqyawf noeqshaq laer siqnya nar, aqyawf jawrgar โทรศัพท์ tor naeq lor-e. Aqjox ghae nya laer baeqler mir-a laf laer, ngar nawr jawrgar ya oe mae laf laer tov ngaeqnaeq khoer, iqnan keuvni ngaq nae ngaeqdawq khoer noeqtaq-awr nae yawqjawr navluf ngaq-anr puq le ngae, aqyawf khoer nae noeqshaq ngae nawq nae tor naeq le-awr, nawr ngaq-anr ngaeqcawq le khoer ghaq yaw-aer zalar nya laer, aqyawf sarkir kamq kamq maqngeur nar ngaq-anr khawf ni tov ngaeqnaeq lar khoer lor-e. Ngaq nae noeq aqyawf-awr tiqjeq teunav nar laer maqnoeq keuv gar ngaeq-eu khawf, ghaq baq baq-eu gharduq lafkhoer nar, aqyawfmaf yaw-aer loq nga lor-e. Cawq jawr-eu, ngaq-anr heughaq ngaq dawqpae jawr mae, heughaq ngaq garjer jawr mae, heughaq ngaq paw pyawq mae laer, heulof ghae-eu tsawrhaq jawr-eu taf nar, nuima lmrlar nga lor-e, ghaq anrlar nya nga khoer baqda mirnae. Teumirnae, aqduimaf khawf yawqha haqdzer-aq maqaer, yaqmiqyaq yawqha yaq maqaer, yawqha aqyuif aqnyir deuq maqaer, nawmaf-euq zaqdeuq gar mr-eu maqaer, garja mr-eu aqcawq nae bi taedov laf laer heulof ghae nar, or nawr aqjox par laf le-eu bur-eu laer, aqcawq nae bi taedov gar maqmr nya nga laer nawr tov par ngaeqnaeq nar, aqyawf ghaq yawr baq maqnga. Teumirnae, tiqjeq maqngar yawqgar yawf mr-ir taef-a. Maqmr ni jawr nar ghaq naq naq lar-ir kanr ghoflar-awq jeq maqngar nyiq sawr paeq ghaq anrlar-awr nae mr-ir-awq geuf nya taef-a. Iqnan aqduimaf heulof ghae dawq ngaeqnaeq-eu jeq khoer loq nga lor-e. Maqngeur nar daeq-eu taer daeq, yawdoer taer ngaeqnaeq, ghaq baq lar par par ngaeqnaeq nar, aqjeq-a dawqter par ter nar, aqduimaf par nawq taeq naeq nar lor-e, par nawq nar, nawq shaw naeq nar, maqpar gorlar nya, maqhuiq lar nya. Aerkhawf ni tsawrhaq yaq nar gheu tur naeq-eu jeq, ghaq bifnaeq-eu jeq khoer, aryamq, โอกาส khoer yaw-aer mar-aer loq nga lor-e. Tiqpov nar aqduimaf tsawrhaq yaq pyeuf-eu baqda mirnae, shiqshaq jir piluf-eu baqda mirnae, Aqduimaf gar mr gar ghaq baqlar nya. Aqduimaf-euq yawsanr jir-eu lafkhoer ghaq baqlar nya. Aqdui ha-eu daef-eu zir daefjeq daefkawv nae ghaq baqlar nya. Hawr nae tiqghaq lawr nar nargawr piluf-eu baqda mirnae ghaq khawfni baqlar nya. Tiqjawr maqtaq-ir nya laer ghaq baqlar lor-e. Aqdui ya khawfni or ghaq baq duidui luf nga, jawr maqtaq-ir nya laer. Aerkhawfni bala 12 tser-anr aqyawf yapaq taf-ir mae jawr lor-e. Dawqtawq tiqjeq maqngar, tiqghaq nar keuvlar taef lor, tiqghaq nar aryamq keuvlar taef. Teumirnae aqduimaf jir ni ghawqmya jeq shiqshaq jir piluf-eu nuima tsof-eu ghaq byaev byaev nya-eu baqda mirnae, aqduimaf-anr ghaq baqlar luf gar, tiqghaq tirghaq ghaq bifnaeq-eu jeq khoerlof nga. Ngamaf saqlaq deuq aqjeq mirnae uiqler nga. Ngamaf-euq khanr-iq hmq-a khawr nar, aqjeq nga ชูใจ ชูกำลัง laer lor-e. Hmq-a khawr nar ชูใจ nuima ghaq bifnaeq-eu, ชูกำลัง ghaq bi anrlar gharduq, เครื่องดื่มชูกำลัง khoerlof-aer lor. Kalabav dawr nar, 1 tsawrmawq 2 tsawrmawq lafkhoer nar aqjox-a ghaq anrlar maqnga lor-e. Or, civ yawdeur dur mir-a. Aer-awq khoer jir nuitsar bar khavlar nar or jovlaev mir-a lor-e. Jovlaev, tiq hmq par dawr paq-aer aqjeuq tiq hmq maqsuv nar maqpar baeq-aer lof dur-e. ชูกำลัง khoer nar tiqhaeq gharduq. Nar iqnan aqduimaf jir ni ghaq byaev byaev lar ngae, tiqjeq-awr nar cawqcawq taf-eu, Jarlif dzaw taf-eu, ghaq yur taf-eu, hawqmui mui taf-eu baqda mirnae, ghaq bi anrlar khoer loq nga lor-e. Coqdzer taq khoer, gheu tur-eu khoer loq nga. Caer lawr lawr nar, ngawq tur-awr nae, lawr-eu cawqcawq lawr-eu nyaef taeq-awr nae paf taeq nar, maqpar cawq-eu maqnga. Ngar mae-aq, aqyawf tiq hmq taer bi ga nar, tiqjawr maqgor lar nya. Ga coq taq khoer tiqkawv lof baf tur laf-awr nae nyaef tawq-awr nae paf taeq nar, caer nmr khoer khawf maqcawv-ir-a. Caer yaeq yaeq ngae aqduimaf jir ni parya yaeq mae lor-e. Khoer baqda mirnae, aqduimaf tiqghaq coqdzer nar, tiqghaq gheu tur, tiqghaq ghaq baq nar, tiqghaq ya canr tur nga. Saqlaq deuq khawf ni ghaq baq nya mae-aq, ghaq baq mae lor-e. Uqshoe aqpiq jar sanr-aer dawqcar-awq maqcar, guiqlanq-awq maqsar, pyur-awq maqdaq, tiqjeq maqjanr byov tsaev nar, or, saqlaq deuq khawf ni ghaq baq nga lor-e. Uqduq tanqnymr le-aer tiqghaq maqjawr ni, or, nuirbof taef guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr nar lor-e. Nuirbof-aq maqpar noeqpov noeqpar nya beu lor. Tsawrhaq yaq maqjawr mirnae, teumirnae ghaq baq baq lar nga lor-e. Or, ghaq byaev byaev lar nga. Aqduimaf jir ni maqlaejae. Saqlaq deuq jir nawmaf yar mr lof-aer yar mr nar yar bihuiq lar, ymr tsov nar ymr bimuiq lar, ghawqmya jeq javlof-aer saqlaq deuq jir Miqyaer gar mr nar uqduq tanqnymr bihuiq bimanr lar gar-ir mawr mawf-a. Tiqnan sar tiqnan of-ir nar, ghaq baq baq ghaq byaev byaev tiqkawv mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaq yaq pyeuf-eu mirnae, teumirnae ghaq yabi naeq-a. Saqlaq-anr khawf ni ghaq yabi naeq-a. Aqduimaf cawqdeuq khawf ghaq yabi naeq-a. Ghaq byaev byaev deuq-anr aqduimaf ghaq tiqghaq tirghaq bifnaeq beu lor-e. Ghaq baq deuq-anr aqduimaf tiqghaq tirghaq ghaq bifnaeq-awr tiqkawv lof-aer huiqlar beu. Lafov paw 15 lafkhoer aqjox bof taq nga aernar, nawmaf yanr-awq jeq, yawdoer jeq nae yawdoer jeq-anr taqmr khof naeq-aer nga. อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอ ต่อพวกท่านเองและต่อคนทั้งปวงด้วย Aqduimaf aqcawq maqmuiq-eu jeq mr lar gar maqmuiq-eu jeq taqmr khof naeq jeq. Aerkhawf ni, garma povdanr povdanr-aer yawmuiq jeq aqyawf-anr bae mr khof naeq-awq. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu deuq taef maqngeur, aqcawq-anr khawf ni jeq lor-e. Aqjox-aer mawf nga aernar, Kalizaq deuq taef maqngeur, lafnyir paw jawr-eu deuq khawf ni tiqkawv mae laer yawmuiq jeq yamr naeq-a laer noeq mae lor-e. Aqduimaf nar aqjox noeq nga aernar, ตาต่อตา ฟันต่อฟัน laer noeq mae lor-e. Aqcawq dawqdaq nar myavnuiv cawqcawq myavnuiv, ngaq myavnuiv lavbaef nar nawq myavnuiv lavbaef, ngaq seuq dae ka nar nawq seuq-awq bi dae ka laer, tov ya par laer, Jarlif yawoer lafkhoer khawf ni zanrsanrkhof tov yuf ma. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur lafkhoer keuv ngae tiqjawr, aqcawq aqdui ha-anr bae ngaeq doer lar, daeq doer lar. Maqngeur nar aqcawq aqdui ha-anr taev-ar nar, arcar paw taev nar armar paw par ciqdaq naeq laer, aqcawq aqdui ha-euq paerkhanq geufmawf nar tiqkanr taef maqngeur nyiq kanr par laev naeq laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer mae lor-e. Aqcawq aqduimaf-anr bae garma 1 kilo bi can-eu gharduq dar nar, nawr 2 kilo par can naeq jeq aqyawf-anr bae lor-e. Aqduimaf iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni heulof-aer nuima khoer yabi-anr nga. Tiqghaq nav yawqjawr nav ngaeq mae. Nawr ngaq nae muiq nar ngar khawf nawq nae muiq ma. Nawr ngaq nae yawdoer jeq mr nar ngar khawf nawq-anr yawdoer jeq mr khof naeq ma laer aqduimaf heulof ngaeq maqngeur la. Facebook khawf tov taer boftaq mae lor-e. มึงดีกูก็ดี มึงร้ายกูก็ร้าย Iqnan aqduimaf heulof ghae-eu taf nar, hawngae เหมือนสมเหตุสมผล tsaqler gar dur mae lor-e. Martav taq-anr javluf dur mae. Yawdoer jeq janr nar yawdoer jeq janr khof naeq-eu, yawmuiq jeq janr nar yawmuiq jeq janr khof naeq ma laer aer-eu teu-aq, mirkhanqzaq khawf yawqha nav tov ngaeq mae. Canrjoe cawqcawq canrjoe jir ni yawqha-euq cawq-anr gaq. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni heulof taer ghae taf nar, tanrjoe lof-aer ardzaer maqbeugar. Teumirnae lafkhoer hawngae tiqjawr aqdui ha-anr bae maqmuiq-eu jeq mr khof laf-eu khawf, Aqduimaf aqcawq-anr bae yawmuiq jeq yamr khof nae, ngaeq-eu nar yawawf-a, mr-eu nar yawshaq-a. Aerkhawf ni mrnya mae laf aernar, mrnya mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur khawf ni tov mrnya mae. Aqyawf-anr bae tafsaef lar-eu deuq-anr bae aqyawf hawngae, Miqyaer-awr laer aqyawf maqshir ler-eu khoer de, Miqyaer-awr laer teudeuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf mr-eu aqyawfmaf maqsiq nya mirnae mr-a laer tov ngaeqdov laf mae lor-e. Iqnan nawq-anr smrsaeq yur nawq-anr tafsaef lar-eu deuq-anr aqduimaf heulof-aer dawq ngaeqdov nya ma. Sanqpaq Yeqsur ngaeqdov nya lor. Aqyawfmaf mr-eu aqyawf maqsiq nya. Aqyawfmaf mr-eu teugar iqbax pyaeqnaeq-awq, Aqda Miqyaer-or laer. Aqyawf guiqlanq par sar caw naeq siq, aqyawf smrsaeq tafsaef lar-eu deuq-anr bae. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni Yeqsur lof-aer durlar nyani, iqnan Yeqsur lof-aer tiqpov taer maqhuiqlar nya aqduimaf. Aerkhawf ni arlawq lof-aer aqduimaf-euq nuijan, aqduimaf-euq nuigaq huiqlar nyani, Sanqpaq Yeqsur-anr bae ya dzawgeuf nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur-anr bae ya dzawgeuf, yawmuiq jeq yamr naeq-eu, aqcawq yawdoer mrlar khawf ni yawmuiq jeq mrnaeq-eu jeq yasiq nya lor. Iqnan aqbawr jaq ja sar, dzeurlar ngae ghawqmya jeq mr doer khawf iqbax pyaeqnaeq ma, ngaeq doer jav khawf iqbax pyaeqnaeq ma laer ngaeqdov laf nya-eu teu khawf ni, yawmuiq jeq mr khof naeq-eu jeq pyeuf mae lor. Aqyawf-anr guiqlanq keuvle nga, Miqyaer cawba nga laer heulof ngaeqdov nya-eu khawf, Miqyaer guiqlanq pyeuf mae. Maqngeur nar, ngaq-anr bae janr doer-eu baqda mirnae yawqjawr navluf yaqhaer yaq bishir mawf mya laer heulof ghae taf nar, aqyawf-anr taer coeq maqngeur, aqduimaf-euq nuima-anr khawf ni coeq-eu jeq jav lor-e. Teumirnae aqduimaf yawmuiq jeq mr khof naeq lor. Khoernae ba, aqbawr tiq ghaq jawr-eu jeq lor-e. Aqyawf nar, ircuf-eu gardzer jawr nae ircuf dovle gar lawr, lanbov dov gar lor-e, ircuf-eu tanqmaer nga lawr. Jawr-eu jeq aqyawf nar, nymr khoergar dawqpae tsov taq nae, nar-eu gar puq lafkhoer jawr-eu deuq nar, khoer nae khof-aq, uqyaer maqyaer le, ircuf maqjav ni, kovkav ni saq-eu jeq. Nar, aqbawr ghaq nar tsawrcir yawrcir nga nar, aqyawf-eu laer ircuf khoer aqyawf-eu laer aqyawf nae jawr aqyawf nae lavlanr taq laer aer mirnae, aqyawf ircuf-anr tiq ghaq maqbi toeqciv-a jeq lor-e. Dawqpae harlar-eu deuq-anr daeq-a jeq, aqyawf ircuf hoeqlar-eu lar nga laer, aqyawf ircuf khawf dawrlar-eu lar nga laer, khoergar dawqpae harlar-eu deuq-anr daeq daeq jawr-a jeq lor-e. Aqbawr ja bae aer meuq-a lawr. Aergar lawqdmq dawqpae lar-eu deuq-anr daeq-aer meuq. Aerkhawf ni ircuf tanqmaer lar-eu deuq bae yawqghaq navluf daeq daeq tov ghae mirnae, nar tiqnan keuvni nae yaq deuq lawr, yaq nyiq ghaq smr ghaq, aqyawfmaf larghov-anr bae le-eu laer dawqdae gha ler haw muiqmuiq ler laer lar jeq lor-e. Nar aqyawf kuqbae-aer bae tanqpaq ma arnuiv teu lawr, tanqpaq ma arnuiv teu tanqtaqwan teu lawr, aryoeq teu pi-awr nae, aqyawfmaf pu-anr maqka nya mirnae nymrkhof-aq guicoer ni ghae nga laer, larghov tanqmaer-eu gar bae ka ler le laer pi nae lar-eu jeq lor-e. Lar-awr nae aqyawfmaf-eu gar muiqmuiq jawr ngae, tiqjawr-aer ma maqka-euq mirnae nae aqbawr ghaq lardov-awq jeq nar, Ar, daeq mae jeq yaq-eu deuq-anr nawmaf aqsur ghaq haer nga laer-euq or naeq naeq yaq-awr laer daeq naeq jeq nga nae lor-e. Aqkaq yaq nar, aqgeu deuq nae lardov nae-euq jawr le laer ngaq ircuf jav gar nawr ngaq maqaer naeq ni, nawmaf ircuf hoeqlar lar ma laq teu laer aer daeq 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 jeq nar yaq-eu deuq nar guv nga, or, nawq ircuf hoeqlar lar maqngeur laer ngamaf aryaer kalar-eu laer lor-e. Tanqpaq ma aryaer khoer arnuiv khoer kalar lar le aernar, ngaq-anr jaqmyawf myawf nga laer tiqjeq manr gar aer nga laer aernar, daeq saef ma laer aernaeq nar yaq-eu deuq beu guv mirnae caev nga lor-e. Aqyawfmaf caev nar aqyawfmaf nae pi laf-euq tanqpaq ma arnuiv jir gardov gardov garma kanrli ni larghov gawv cawq laer gar gar coeq coeq-aer coq-aer jeq nar, nar ghawqmya nan dzeur nar, aqyawfmaf nae bi gardov arnuiv khoer arjiq jiq dov-awr nae aryaer yaer taq jav jeq lor-e. Nar aqbawr ghaq ghawqmyanr keuv-ar nae aqyawf le ngae tiqjawr-aq, or, aqyawf larghov gawv cawq khoer aryaer tanqpaq ma aryaer khoer yaer-ar taq nae shuir nyaer ni yawr maer hawmuiq hawmuiq jav jeq nar, nar teumirnae aqyawf noeq-ar nga, or, yaq-eu deuq laer khoernae aqyawfmaf tanqpaq ma arnuiv ka laer aer law laer, marmar ni ngeur lawr nga laer ngar beu jaqmyawf myawf nga laer dur-euq nymr-aq aqdui deuq nae kalar-euq baqda mirnae ngaq larghov yawr mar hawmuiq-ar nga laer aqyawf nuima par muiqlar nae sarlar-eu jeq nar lor-e. Khoertaf nar, yaq-eu deuq jawrgar pov-ir nae pu bae ir nae, or, nawmaf yawmuiq nga laer ngaq-anr jaqmyawf myawf myawf ni, marmar ni khoer kalar laer lar lawr nga laer, nymr heu taf nar ircuf heu duq-anr nae, tsaqdov-awr nae, pu lafkhoer bigeuf ma laer aqyawf tov aer-eu jeq lor-e. Nar khoertaf nar nuima muiqlar-awr nae, aqyawf noeqpov noeqpar nae ircuf bigeuf-eu jeq nar puqlanq siq. Noeqpov noeqpar baqda mirnae. Teumirnae aqduimaf jir ni yawmuiq jeq yajanr naeq nga lawr. Yawmuiq jeq janrnaeq taf nar, nuima arnav doer tsawrhaq khawf ni ghaq, oerjeq mae oerjeq ghaq juq le mae lor-e. Ghaq byaev byaev lar nya mae. Nuima muiqlar nya mae. Lawr, nuima arnavni haq-eu tsawrhaq khawf ni yawmuiq jeq janrnaeq taf nar, yawmuiq pyeuflar nya mae. Aerkhawf ni nawr ghaq haq nga laer ngar jir haq caw naeq ma aernar, aqyawf par haq lar siq lor-e. Aerkhawf aqyawf yawhaq khawf ni ngar yawmuiq janrnaeq ma aernar, aqyawf khoer aqlawq lawq-aer gaq awq le nya, aqduimaf-anr bae ghovshaw lar nya, tsawrhaq pyeuflar nya lor-e. Teumirnae aqduimaf-anr bae yawdoer jeq janrlaf nar, nawr yawmuiq jeq janrnaeq. Hawr nae nawq-eu yawdoer tae janrlar nar, nawr aqyawf maqjanr khof mawf, yawmuiq jeq khawf maqjanr nya nar khawf, aqyawf nae maqjawr pae ni yawkaq kaq laer lor-e. Heulof-aer yajawr nga. Aqdui ha-anr bae yawqjawr nar lavnar lar-eu deuq-aq, aqduimaf dawqpae maqjawr ni, aqyawf-anr maqlavnar khof khawf, aqyawf nae yajiv pyawr yawmuiq jeq janrnaeq khoer lof-aer yasiq nya nga aqduimaf jir ni ma. Lafov paw jawr boftaq nga aernar, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq jeq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Nawr guiqlanq hawq nav hawq yawmyaq-aer shar nar, aqduimaf gar mr ngae ghaq ghawqmya maqya yurdov-a jeq. Aerkhawf ni nawr guiqlanq uicuiv tae shar nar, gar mr ngae ghaq ghawqmyani ya yurdov-a jeq. อธิษฐานมากเราก็จะออกแรงน้อย อธิษฐานน้อยเราก็จะออกแรงมาก Teumirnae aqduimaf guiqlanq yashar nga. Guiqlanq shar nar Miqyaer nae tsoftsaf-eu, Miqyaer nae yawtsaq-eu dawr aqgeu jeq aqjox yamr-a laer nawr khoer ovshaw nya nae mr-ir taf nar, nawr mr-ir ngae ghaq uicuiv maqngar maqya yurdov nga. Aerkhawf ni nawr guiqlanq maqshar ni yawqha yawqha mr-ir ma aernoeq nar, mr laeq mr maqmr tsaq nya ghawqmya jeq pyeuflar ngae, Miqyaer aqdui-anr maqcawba ngae, aqduimaf nae mr-eu garkawv khawf ni yawawr maqpyeuf le nya lor-e. Teubaqdanae aqduimaf aqgeu jeq mr-eu maqkaq, maqngaer ni guiqlanq shar shar, ardanq baebae heulof-aer mr davle taf nar, aqduimaf ghaq anrlar nya mae. Yawqjawr navluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq jeq, guiqlanq huiqma laer ngaeq-awq jeq yawqjawr navluf lor-e. Aqgeu jeq pyeuflar khawf ni aqduimaf guiqlanq huiq-eu yasiq nya nga. Yawdoer jeq pyeuflar nar guiqlanq maqhuiq, yawmuiq jeq pyeuflar nar guiqlanq huiq-eu taef tov maqngeur de. Heulof-aq yawqha navluf siqnya mae lor-e. Aerkhawf ni aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle maqkaq, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq baqda mirnae, aqduimaf hageuf coer-eu guiqlanq huiq-eu jeq khoer yabi jav nga lor-e. Guiqlanq huiq-eu jeq khoer yabi jav nga. Aqdui ha-eu zir maqtsaevler-eu keuvni, hardaef-eu keuvni, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu, saqhar yawghawr-eu keuvni, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-eu yabi jav nga. Aqmeq ma lor. Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq nga de lor. Maqngeur nar tiqkhaeq kaf gar kaf nar, nuima paer nar Miqyaer-anr bae ngaeq doer-eu, Miqyaer yaqkhaer yaq-eu, nawmaf heulof ghae taf nar, Miqyaer guiqlanq aqdui ha lafkhoer maqkeuvle nya. Yawrbav-eu zir lof-aer ngar yawqjawr nav ja keuv ma. Aqyawf zir lafkhoer shaq-eu zanq-anr keuvle duidui-eu mae. Aqyawf jeqzaq, aqyawf-eu yaqkhav, aqyawf mawrner, aqyawf nae cu taq-euq dawqtawvluf aqcawq nae bi yurgeuf jir mae lor. Hawr nae aqyawf khawf ni shir paq-aer narlar-euq mae. Aqyawf miqyaq aqyawf-anr aer-eu, Miqyaer-anr bae yaqkhaer yaq-awr shir-awq ngar nawr-aq laer tov ngaeqnaeq-eu khawf, aqyawf aqjox-aer nga aernar, ngar daefle ngae tiqjeq maqyur le-a. Ngar par ghofler khawf tiqjeq maqyur ni ghofler-a. Heu-aq, ngar Miqyaer-anr bae ngaeqdoer-eu tiqjeq maqloq-a laer, aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq mae. Teubaqda nae aqduimaf lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar khawf ni, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq taqngae. Saqlaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq taqngae aernar, aernaeq-eu baqda mirnae, aqli tiq ghaq jir ni aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aqjeq iqnan nar lor-e. Turle nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, or arjir manr khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, aqkuiq tsaev khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nar khoer nae nan aqyawf lawrfaer jeq-aer jeq lor-e. Lawrfaer jeq jir-awr guiqlanq ma-aer nga, nuiduq par jav nga laer guiqlanq ma laer paer jeq lor-e. Nar tiq ghaq jeq jeq nya lar, aqbur tiq ghaq tsawrdanq ni aer ma, aqyawf jeq garjer neur-aq jeq. Or nar yawr mar baeflaf jeq baeflaf jir ni aer ma, ircuf-aer maqjuif can maqsiq. Or nymrpav jeq guiqlanq huiq paq siq mir-a laer maqpar noeqdov coer mir-a laer aqjeq lor-e. Or sharnoeq ngaq nar, irkeuv kar nae keuv maqnoeqdov coer nya jeq nar aqyawf gar mr gar lor-e. Aqyawf aqjox-aer nga aernar, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiq ma laer, ngaq miqyaq maqgeuf-eu baqda mirnae guiqlanq ma jeq lor-e. Ngaq miqyaq maqngeur mirnae guiqlanq huiq ma laer, ngaq miqyaq-anr nar maqpar daef-ir mya-eu laer. Nar teumirnae arsaq saq-aer ngae tiqjawr khawf aqyawf guiqlanq huiq-eu jeq khoer par siqnya nga siq lawr. Nar teumirnae aqduimaf jir ni aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle khawf ni yawmuiq jeq aqgeu jeq nga, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq aqgeu jeq nga laer aqduimaf heulof-aer ya sharnoeq nga lor-e. Khoer nae tarhaq-anr tiq ghaq jir ni hawqdzaq-ir gar lor-e, aqyawfmaf guir beu beu ngae hawqdzaq laer uiqler nae, hawqdzaq laer aqyawf guiqlanq shar nar, aqyawf hawqcu aqkuiq nae par tsaev bi can jeq lor-e. Arlor, Kalizaq maqngeur deuq nar ngaeq mae jeq, nawr aqcawq guir beu beu teu nar par taeq ngae, hawqdzaq-eu guiqlanq par shar shar aqkuiq nae bi tsaev byov lar-eu, or Miqyaer jan-aq, saqgaq par nga laer aqyawf bae uir mae jeq lor-e. Nar aqyawf oer coeqdov-aer taf nar beu, lavbeuq-eu gar par gale gar tsaq-aer jeq lor-e. Khoergar jawr-eu yawqha nav shirjir aqyawf tiq ghaq taer dzaeq-aer jeq nar. Heu nar aqcawq nae ja lor, aqcawq ja gar yagaq-aer ma. Aqteu mirnae tiqpov nav yawdoer nya-aer noeq-eu khawf ni, yawmuiq jeq aqdui-aq lafkhoer keuvle-a. Maqmuiq-eu paq laer noeq-eu khawf ni lawr, Miqyaer paeq-anr kav aqdui-anr bae laeqhmq naeq taq-eu jeq khoer jav baqda mirnae, aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu khoer maqya ngaer ni yadaef nga. Nar lafov paw boftaq sar-aer aqduimaf Yawsanr Miqyaer-anr taq lavcoeq. Yawsanr Miqyaer aqduimaf lafkhoer gar mrluf ngae tiqjawr maq lavcoeq ni, aqduimaf yajan coer nga laer boftaq nga lawr. Hawr nae yawdoer jeq maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf-anr aqduimaf yabi byaerdzae jir-eu mae jeq. จงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง Maqmuiq-eu jeq taf nar, yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr. Maqmuiq-a laer siqnya nar, aqduimaf tiqjeq taqmr lor-e. Maqmuiq yar laer siqnya nar, dawqtawvluf byaerdzae-awr. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu jeq-aq, mr taf nar, arsiq siqle-eu aqgeujeq siqle-a. Maqmuiq-eu jeq siqle mae lor-e. Nawr, jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu, haqmiq sheu mae-aer, soer hoeq-eu tanrjoe mae-aer, nawq nae mr-eu jeq, nawr mr-eu taf nar, arsiq siqdov le ngae, maqmuiq-eu jeq khoer siqdov le mae. Teumirnae aqduimaf maqmuiq-a laer siqnya taf nar, byaerdzae-awr, byaerdzae-awr lor-e. Yawmuiq jeq mr-awr, yawmuiq jeq mr nar, yawmuiq jeq arsiq siqle-awr, tiqnan aqduimaf yapyav, tiqnan aqdui ha lafkhoer gardanr coeq-eu jeq, muiq-eu jeq guiqlanq pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq lof-aer naeq mawf mya lor. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr, aqyuif aqnyir deuq khawf ghaq bifnaeq-awr, aqyuif aqnyir deuq tiq ghaq tirghaq nawmaf jir ni ghaq bifnaeq bifnaeq-aer, haqdzer-aq yaqmir-aq, yawqha shawq aqyuif aqnyir gardzir jawr-eu deuq mae-aer, yawmuiq jeq ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer maqngaeq doer ni, maqja doer ni, maqja bu ni, yawmuiq jeq ngaeqnaeq-awq cawqcawq naeq-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe nae lof-aer ghaq bifnaeq ma. Tiqguiqlanq ma lor-e, yawqha navluf Miqyaer bosav.